deux paysages, effet de soleil. Oh, que j'aime les paysages de notre beau pays flamand. Pour moi, les rêveurs sont des sages lorsqu'ils cherchent l'isolement. Car on se sent le cœur plus libre, loin du monde vil et banal, devant la nature qui vibre et chante l'hymne matinal. Dans la musique de l'aurore frémissent les arbres mouvants, comme un grand orchestre sonore que domine la voix des vents. Le ruisseau tombe en cataracte sous un rustique pont de bois. Les oiseaux donnent sans entracte leur gai concert au fond des bois. L'insecte au dos luisant qui glisse dans le gouffre d'un filet d'eau sur quelques brins d'herbe se hisse et le conduit comme un radeau. Au champ les blanches pacarettes, pour mieux plaire aux zéphyrs aimants, ont repassé leurs collerettes, où l'aube met des diamants. Les laveuses font leur lessive, dans la rivière, en s'y mirant. Les saules, nymphes pensives, lavent leurs cheveux au courant. Le long des chemins et des plaines, les vaches, orant leurs grelots, vont beuglant, les mamelles pleines, du lait qu'on va leur traire à flot. Les grenouilles mélancoliques, roulant de gros yeux entr'ouverts, chantent d'étranges bucoliques et plongent sous les roseaux verts. On fait les foins, l'herbe parfume, les moulins agitent leurs bras, la forge est flamboyante et fume, soupirail d'enfer plein d'éclat. Dans le taillis vert d'émeraude, où murmure l'écho jaseur, un lièvre roux s'avance et rôde, sans s'y inquiéter du chasseur. L'abeille se hâte à la ruche, la blonde fille badinant, emplit à la source sa cruche, presque vidée en revenant. Car elle a trop fait la coquette, trop folâtrée près des garçons, dans les sentiers où l'alouette effaille un bouquet de chansons. Tout resplendit dans la lumière, sur de larges bancs vermoulus. Près de sa porte, la fermière sourit à ses marmots joufflus. Son mari récolte des gerbes dans son petit champ bien planté. Elle veut des enfants superbes, c'est sa moisson de chaque été. La blanche aïeule triomphante aime à balancer des berceaux, car plus sa brève fille enfante, plus le bonheur livre d'assaut. Plus vers le ciel s'offre de tête, plus le Seigneur devra bénir, et plus on aura de mains prêtes dans la souffrance pour s'unir. Nature, harmonie ineffable du ciel, de la ferme et des champs, tout parle ainsi que dans la fable, tout est rayon, parfum et chant. Dans la nature tout s'enchaîne, pour l'œil du poète profond, l'homme, l'oiseau, l'astre, le chêne ont leur splendide œuvre qu'ils font. Et Dieu, tout descend toute flamme, fait luire, en rayon fraternel, son nom à l'horizon de l'âme, son astre à l'horizon du ciel. Effet de neige. Ah, j'aime le spectacle étrange de la neige au reflet si clair qu'on dirait les plumes qu'un ange de ses ailes secoue en l'air. Les sombres pavés disparaissent sous un tapis étincelant et les moineaux bavards se pressent, tout fiers d'avoir un corset blanc. Les toits aigus et les hauts faits n'ont plus leurs manteaux bigarrés. Ils ont pris leurs habits des fêtes, pour qu'à l'aurore ils soient parés. Les flèches des temples gothiques se perdent dans le ciel profond, pareils aux palais fantastiques, qu'en volant les nuages font. Les longs arbres aux branches vides sont tout poudrés et rajeunis. Ils se croient au printemps, avides de frissons d'ailes dans les nids.
et les plantes entrelacées aux arabesques des balcons semblent de pâles fiancés dans le voile de leurs flocons. La lune derrière la neige se cache avec un air frileux, comme un cygne qui se protège sous son duvet blanc et moelleux. Noir géant que la bise effleure, au sein de l'ombre, le beffroi frémit en faisant tinter l'heure, comme si lui-même avait froid. Aux vitres des salons d'orgie, les maigres orphelins, soufflant dans leurs petites mains rougies, viennent mendier en tremblant. Devant ce tableau de misère, j'ai de la honte et du remords, mais mon cœur attendri se serre, davantage en songeant aux morts. Cendres froides sans étincelle, dormant dans l'enclos morne et gris, sous un vieux saule qui chancelle, reviennent veillant leurs débris. Hélas, plus d'un ami que j'aime, grelotte en m'attendant là seul, car c'est le rendez-vous suprême, la neige et le commun linceul. Voilà pourquoi lorsqu'elle tombe, et que l'hiver souffle sur nous, je veux réchauffer chaque tombe, avec mes pleurs et mes genoux.